Walka w kategorii lekkiej, czyli do 70 kg, 20-kilowy Oliwier Lenart podejmie 28-letniego Krzysztofa Lipińskiego. No i zaczynamy. Obydwaj panowie walczący w klasycznej pozycji. Dobra obrotówka pod prawy łokieć, gdzie faktycznie mało brakowało, a celnie czysto tak wybył na wątrobę. I to oznaczałoby oczywiście automatycznie koniec walki. Potężnie dynamiczny! Chciałem powiedzieć, Krzysiek Lipski jest bardzo dynamicznym zawodnikiem. Właściwie stoi taki bardzo stabilny, w taki błyskawiczny sposób, potrafi zakręcić obrotówkę. Chwilę później mało brakowało, a trafiłby bardzo czysto overhandem, którym tylko delikatnie musnął swojego rywala, automatycznie posyłając go na dychę i walka w tym momencie przenosi się do parteru. Zobaczymy, na ile sprytny, dynamiczny, mocny okaże się Krzysiek Lipski w parterze, a może na ile Oliwier Lenart tam pokaże swoje mocne strony. No, ta obrotówka naprawdę była z wielkim impetem kopnięta, tym bardziej, że nie była kompletnie zamaskowana i tak nie była widoczna. No co innego, kiedy wyrzucimy tam, załóżmy, lewego sierpa, który nada nam troszkę tej obrotowej akcji. Wykonał to idealnie, bez żadnych przyruchów, w jakiś sposób zupełnie niesygnalizowany. Miał prawo zaskoczyć swojego rywala. Chyba w ostatniej chwili na nogę odsunął się Oliwier, dlatego zdążył jeszcze zamortyzować to kopnięcie. No ale teraz Oliwier musi walczyć, ponieważ cały czas z dołu musi się kręcić, musi próbować odzyskać pozycję. Ponieważ nad nim Krzysztof, a wiemy, że dynamit w rękach i w nogach to on posiada dość spory. Udowodnił to już z początkiem walki, faktycznie teraz na razie. Dość mocno zaczął faktycznie, wydawało się, że Oliwier stracił ze swojego rywala z siebie, zrobił mu dzięki temu sporo miejsca na to, bo zaczął do go zadawać naprawdę mocne, soczyste ciosy. Teraz bardzo taki spokojny etap walki przed nami. Tak, to co Krzysiek Lipski zdążył pokazać, że naprawdę jest bardzo silny fizycznie. Wydaje się, że ma naprawdę taką, jak to się mówi, pigułę w ręce, nawet w parterze w momencie jak się skręca, właściwie jej uderza, to wydaje się, że robi to z naprawdę bardzo mocnym, potężnym impetem i taki cios nawet w małej rękawicy, jeśli dojdzie nawet na gardę, potrafi być nokautujący. No i tutaj jeszcze taka ciekawostka, ponieważ jest to walka semi-pro, ponieważ rundy trwają 3 minuty, tutaj obydwa teamy zgodziły się na to, aby walka była toczona w małych, tych takich cienkich rękawicach, jak w walkach zawodowych. Tak, te wcześniejsze walki wtoczyły się w tak zwanych bułeczkach, w takich małych bombkach, czyli takie troszeczkę bardziej asekuracyjne rękawice do walki. Tutaj walka na zasadach semi-pro, a mimo wszystko małe, twarde rękawice. Brakło nieco czasu Krzyśkowi Lipskiemu, aby wykończyć swojego rywala w pierwszej rundzie. Zobaczymy, jak będzie wyglądał obraz w rundzie numer 2. Dość mocno zdezorientowany wydaje się Oliwier Lenart. Wydawało się na początku, że nie może trafić do swojego narożnika. Kawał dobrej roboty wykonał Krzysiek Lipski w pierwszej rundzie. No, pięknie pociągnięta, no gdyby nieco bliżej, a gdyby nawet wykonał atak do przodu Oliwier, no to nadziałby się na bardzo. Właśnie przez tą pracę na nogach właściwie to kopnięcie nie było takie celne, ono bardziej było gdzieś tutaj w splot słoneczny, które gdyby weszło czysto, również byłoby nokautujące. I tutaj było właściwie takie markowane kopnięcie w pierwszej chwili, a chwilę później poszedł do tego overhand, obalenie, no i walka przeniosła się do parteru. Sędziami nie jesteśmy, ale tą pierwszą rundę dajemy na korzyść Krzysztofa Lipińskiego. Nie trzeba być sędzią, nie trzeba być Einsteinem, żeby zrozumieć, że faktycznie pierwszą rundę bardzo wyraźnie zwyciężył Krzysztof Lipski i zobaczymy, jak ta walka będzie wyglądała w odsłonie numer 2. No zobaczymy też, co takiego Oliwier Lenart usłyszał w swoim narożniku, żeby no, jakieś poprawki trzeba wnieść. Dał się zaskoczyć, nie może być taki pasywny faktycznie, bo Krzysiek potrafi zaskoczyć w każdym dowolnym momencie. Zobaczymy, jaki masz przygotował ponadto game plan. Tym razem Krzysiek zaczyna również w pozycji Majkuta. Próba high kicka ze strony Oliwiera. Tak, ale było to widoczne, było to nieprzygotowane. Było to widoczne nawet spoza hali, ale faktycznie gdzieś tam tym samym Krzysiek nie dał się zaskoczyć.
Kolejne kopnięcie, ale mija się z celem, ponieważ bardzo dobrze na nogach cały czas pracuje Krzysztof. Obydwoje bardzo czujni. Krzysiek teraz stoi cały czas w pozycji Majkuta. Na dobrym przeglądzie, dużo widzi. No i myślę, że faktycznie ta taka jego statyczna postawa to jest właściwie informacją do tego, że zaraz możemy spodziewać się kolejnego zrywu. No i zapędza sobie, Zobaczymy, co tym razem przygotował Krzysiek. tak, zapędza rywala pod siatkę. Wydaje mi się, że za chwilę wyszczeli właśnie jakimś mocnym ciosem, bądź kopnięciem. Na te kopnięcie, szczerze mówiąc, bardziej bym liczył. Krzysztof. Umówmy się, noga potrafi, celne kopnięcie, właściwie nie wiem, obrotówka piętą, właściwie za każdym razem staje się czasem niemożliwym do przetrzymania. Zobaczymy, co jeszcze w swoim arsenale broni ma Krzysiek. No i tak naprawdę bez ciosu zapędzony pod siatkę Olivier. Tak, Oliwier cały czas tak, mam wrażenie, że on nawet nie wierzy w skuteczność tych kopnięć, tak naprawdę macha nogą troszeczkę po to, żeby Krzysiek na chwilę się odsunął. Problem polega na tym, że chwilę później znowu wraca i sytuacja wraca do punktu z wyjścia. No na tą chwilę obkrążamy siatkę, obkrążamy całą klatkę, cały czas plecami do siatki, bardzo blisko ogrodzenia Olivier Lenart. Mimo że nie padają czyste ciosy, to myślę, że za samą właściwie chęć walki, za samą agresję Krzysiek właściwie zyskuje tutaj w oczach sędziów przewagę, bo to jednak on jest tym dominatorem i osobą szukającą walki. Nie jest absolutnie żadnym błędem, walka z kontry, ale pomalutku Oliver zamienia się w zawodnika, który unika walki, a nie walczy z kontry. Tak, no myślę, że No wreszcie jakby utrzymał moje słowa, Wojciech ku zaprzeczeniu, postanowił co nieco pokazać. Chyba Krzysiek dobrze przygotowany na tą próbę obalenia, szeroko rozstawione nogi, ustawiony bokiem do siatki. po dobrym ciosie, po dobrym prawym Olivier poszedł po nogę. Jest to dobra decyzja. Zapoznaję teraz z matą Krzysztofa. Cały czas jednak plecy oparte o siatkę. Musi uważać, ponieważ prawdopodobnie właśnie tak jak to w tej chwili czyni Krzysztof, będzie próbował wstać do stójki. Oliver cały czas konsekwentnie walczy o dobre uchwyt do to, aby obalać swojego rywala i jeśli to się uda, to będzie wszystko, jeśli chodzi o tą rundę, bo zostało do końca tego starcia tylko 10 sekund. Tak, ale jest to znacznie lepsza runda w wykonaniu Oliviera i mądra ze względu na to, że Krzysztofa musi zmęczyć. Tak, kiedy zawodnik jest znacznie szybszy od nas, bardziej dynamiczny, musimy go pomęczyć właśnie w klinczu, aby... Tak, jeśli motoryka jest przewagą w tej chwili Krzyśka Lipskiego nad Oliverem, to faktycznie może był to dobry plan taktyczny, żeby tą jego dynamikę troszeczkę rozmienić na drobne i wtedy ta walka stanie się znowu bardziej wyrównana. No i tutaj szukał wątroby. Tak, to właśnie na tym polega też przewaga zawodnika walczącego w odwrotnej pozycji walki, że ta lewa noga jest już za kroku pod prawym łokciem, jest wątroba i tam faktycznie dość łatwo można szukać, kąsać naprawdę bardzo czułego punktu. Ciekawy jestem, jak sędziowie oceniali tą drugą rundę, ze względu na to, że zawodnikiem, który miał lepszy oktagon control, który kontrolował walkę, gdzie jest toczona, to zdecydowanie oczywiście Krzysztof. Było z drugiej strony obalenie Oliviera, no ale bądźmy szczerzy, to obalenie niewiele wniosło w obraz walki. Dokładnie tak, dlatego myślę, że trzecia runda jest sprawą cały czas otwartą i może być bardzo decydującym starciem dla obydwu zawodników, także niejako runda o wszystko. Teraz nieco do przodu Olivier. Ach, kolejne mocne kopnięcie, szukające wątroby. A Krzysztof zauważył, że im bardziej daje się rozpędzić Oliverowi, ta walka zaczyna wymykać się mu co nieco spod kontroli, także musi stawiać coraz to bardziej twardy opór. Teraz próba obrotowego kopnięcia ze strony Oliviera. No i powolutku teraz pod siatką znajduje się Krzysztof. Wejście po nogę, noga wyhaczona, czy uda się obalić? No i mało tego, Oliver, jakby słyszał twoje słowa i faktycznie ten oktagon kontrol postanowił w ostatniej trzeciej rundzie również wziąć jako swoją przewagę i na chwilę obecną to on narzuca sporą presję, styl walki. Zobaczymy, jaki skutek to przyniesie. Ale cały czas przytomnie, dobrze. Broni się Krzysztof.
Tam nie ma też próby gilotyny, czy ta ręka nie jest... Chyba nie miał tego czysto wpiętego, faktycznie rezygnuje z tej próby tej gilotyny, której chyba nawet przez chwilę nie było. No teraz taka patowa sytuacja. Sporo kombinowania, sporo prób, ale chyba bardzo mało efektu. Właściwie cały czas ma podebraną Oliver nogę Krzyśka. Próbuje przejść do obalenia, ale on mówi się, trzyma swojego rywala za jedną nogę. Nie jest to takie proste. Trzyma też dobry uchwyt, trzyma wyraźnie Olivera. Także nic z tego obalenia finalnie nie będzie. No ale trzeba przyznać, uparty jest Olivier Lenart. Cały czas konsekwentnie dąży do obalenia, do wychwycenia nogi. Teraz wyniósł swojego rywala i obala. Ale jak to polskie przysłowie w MMA mówi, cierpliwy to i kamień nie gotuje. Tak, tylko żeby nie wpakował się w trójkąt, ponieważ tutaj już jedna noga. Finalnie widzieliśmy też takie działanie Olivera pod koniec drugiej rundy, kiedy sporo pracował nad obaleniem, które nie wniosło żadnej realnej korzyści. Podobnie teraz sporo czasu, siły poświęcił na obalenie, które finalnie wydaje się, że faktycznie jest komik graj ze strony Krzyśka Lipskiego. No, wydaje mi się, że te obalenie, to dociskanie do klatki w trzeciej rundzie powoduje, że ta trzecia runda wędruje na konto Oliviera. Pierwszą wspólnie daliśmy na konto Krzysztofa. Ciekawy jestem, jak sędziowie widzieli rundę numer 2. Druga dyskusyjna, trzecia faktycznie musimy chyba się przychylić pod kątem Olivera. Niełatwe zadanie przed sędziami, zobaczymy jak sobie z tym poradzą. Do niedawna narzekałem, że werdykty właściwie są bardzo oczywiste. Teraz mamy troszeczkę zagwozdkę i ciekawy jestem, kto będzie zwycięzcą tego pojedynku. No ale trzeba przyznać, że Olivier Lenart znalazł receptę na tą dynamikę, na tą szybkość, eksplozywność Krzysztofa. Wrócił. Wydawało się po rundzie pierwszej właściwie, który został niejako przejechany, zdominował go totalnie w tej pierwszej rundzie Krzysiek. Faktycznie udowodnił, że ma psychę, że faktycznie potrafi udowadniać też to, że w momencie, kiedy walka się nie układa, potrafi na tyle zmodyfikować swój gameplan, zmienić walkę, że ma szansę nadal przechylić ją na własną korzyść. Bardzo ciekawy jestem, jak sędziowie widzieli ten pojedynek. Widzimy długie liczenie punktów. To wróży niejednogłośną decyzję sędziowską. Padło już dzisiaj kilka tak zwanych split decision, ale wtedy finalnie gdzieś tam chyba bardziej wpatrywaliśmy się w faworyta do zwycięstwa. Teraz ta szala rozłożona równiutko pół na pół z naszej perspektywy. Szanowni Państwo, oto jak tę walkę widzieli sędziowie punktowi, którzy byli zgodni w ocenie tego pojedynku. Każdy z nich punktował dokładnie tak samo, 29-28. Jednogłośnym zwycięzcą zostaje Krzysztof Lipiński! Czyli druga runda powędrowała na konto Krzysztofa Lipińskiego i ona spowodowała zwycięstwo w ogóle całej walki. Wszyscy trzej sędziowie byli zgodni, właściwie punktowali dwie rundy dla Krzyśka, tylko jedną dla Olivera, także ta nasza zagwozdka a propos rundy drugiej została rozwiana.